verse 12. Roma chapter 8, we are going chapter 1, verse 12. Cela ufundele. Balungile cela uzofundela iBhayibheli. Uyabathwala bakhe, uyabahola endleleni. Uyabathwala, uyabathwala, abahole, abahole. Ukuvavanywa nokulingwa. Hallelujah. Xa ulikholwa kukhona ukuvavanywa nokulingwa. Hallelujah. Kodwa lento ifuna uyinyamezele. Baninzi abantu abaye bancama ukukholwa ngenxa yezilingo. Athi umuntu uThixo akekho okanye uThixo akandiva ngoba zinzima izinto ezindehlelayo. Abone umuntu agivaphe. Hallelujah. Egivaphiswa zizinto ezininzi eziyezehla ebomini bakhe elikholwa. Ancame ayohlala ekhaya athi omnye kubhetele kwaseJiphutha ekungakholweni kunasensindisweni. Hallelujah. Xa zifika izilingo azithi goduka uyele esonweni. Hallelujah. Into nayo uThixo umuntu amthandayo uyamqeqesha. Hallelujah. Into nayo ingqeqesho okanye itraining ayifiki ngendlela ezifanayo. Ngulowa nalowa utrainwa ngendlela eyahlukileyo. uThixo ngendlela ayikhethe ngayo indlela bakamtraine ngayo. Into nayo singamakholwa sifuna thina i-uniform ye-training. Uba xa itrainwe ngabantwana nama nitrainwe ngabantwana. Uba utrainwe ngokugula nama nitrainwe ngokugula. Ayiziba njalo bangcwele, ayiziba uniform, kodwa sizovavanywa. Cela ufunde balungile. Verse 12. Umuyolo lowo uzinyamezela izilingo kuba kaloku la kudlula uvavanyo uyakuzuza umvuzo wobubovu. Hallelujah. Lithi iBhayibhile unoyolo. Unjani bangcwele? Unoyolo. Owenza njani? Onyamezelayo. Hallelujah. Onyamezela ukulingwa unoyolo. Ngoba lento xa kudlule isilingo uzofumana umvuzo obubomi. Kusho ukuthi ubomi ufihlakele esilingweni. Xa isilingo singakhange sifike kusho ukuthi obubomi ungangabufumani. Ifuna lento unyamezele isilingo ngoba siza ngoluphi uhlobo, kodwa isilingo xa sifikayo kufuneka nawe uzijonge. Ngoba abanye abantu bayalingwa kuba benamaqhinga bengamkhonzi kakuhle uThixo. Ngoba amaqhinga lawo ayayenza into yoba ubomi bungakhuli kakuhle. Ngoba uThixo abafuna abantu abanamaqhinga, ufuna uThixo abantu abakholwa ngenyaniso. Hallelujah. Kuthethwa nabo abangabazalwane xa esithi uThixo banoyolo abalingwayo mabakunyamezele ukulingwa. Akuthethwa nabantu abangamahedeni isifebe. Hallelujah. Xa usisliding door esensayo akuthethwa nawe ngoba wena uzinyanyile satsho safika isilingo. Hallelujah. Satsho sathini isilingo? Safika. Uboma uzohamba kakuhle xa usifebe. More especially isifebe esikholwayo. Isifebe esizilindeleyo thina zisifebe ezingakholwayo. Ayizifebe ezithetha ngezivwini. Hallelujah. Uyabona nje ukwaso situlo umane ubizokhulula amashande uphinde uyalalwa uphinde ubuye uzosithatha ubizokhulula amashande. Lento ayithethwa apha ithethwa nawe sifebe. Thethwa nabantwana bakaThixo. Amen. Funda. Umuyolo lowo uzinyamezela izilingo kuba kaloku la kudlula uvavanyo
uvavanyo uyakuzuza lakudlula uvavanyo yabangcwele uvavanyo liyedlula haleluya uvavanyo alulasti aluhlali lukhona liyadlula makumbathi emva kwaba ludlulile uyazuza ubomi kodwa wena sifebe awuzuzuza bomi intona uzochabalala uzophelela esilingweni ngoba intona emphelele esilingweni lo muntu kumaqhingana kunjakalashe okhona esikhonza naye haleluya and kakuthandaza umuntu oqala vela msebele qala izwini hayibo amen umuntu oqala sithi sisazama ukungena kumoya abe yena sephambili sisuka nje vela ikhulu abashanda abasaka haleluya xa ujonga indlela yalo mama sisabe inkangathela inkunkqela yesifebe inkunkqela intona yasivuthisa haleluya awunayolo xa unjalo xa ulingwayo indlela yakwakho eyiyo yenziwa kufebe bakho haleluya kuthethwa nabantwana bakaThixo kuthethwa namalungisa uba abantwana bakaThixo nyamezelana ukulingwa ayithethi ukuthi uThixo ulahlile ayithethi ukuthi awukholwa ayithethi ukuthi uThixo akuthandi uyakuthanda uThixo kwayile nto uba ulingwe umntwana othanda uyaqeqeshwa umntwana ongafunwa uyaqeqeshwa uyancana mamnyembisi amen masiye sisi uyakuzuza umvuzo wobubomi uThixo abuthembise abo bamthandayo uyakuzuza umvuzo wobubomi ithi lento isisethembiso abathanda uThixo bathembise ngantoni ngobomi ubomi awunakufumana ungenzi kakuhle kuThixo ubomi awunakufumana ugive uphisa zii-challenges xhoma izandla hayi mna bengajina ngoba ndiserhabe ingathi erhabe bekubhetele akho bhetele erhabe ngoba irhabe ayinokusazulwini kaloku erhabe nasewisela lukholwa njengoba lufuna ukubuyela emva erhabe akho nto ingcono erhabe haleluya akho nto ingcono eziyoni uJesu umntu enceda umntu usindiso haleluya masihambe sisi makungabikho mntu uthi ulukuhlwe nguThixo xa eyedwa sisiye kumaGalati chapter 6 verse 9 amaGalati chapter 6 verse 9 funda kwani masingadini ke kukwenza okulungileyo kuba xa sizingisa lode lifike ixesha lokuvuna haleluya ithi iBhayibhile masingadini okwenza okulungileyo haleluya kuthi ukuthi akho ndawo esifike sime kuyo okwenza okulungileyo lento ufuna sikhulu uThixo noba kumandi noba kubi haleluya into afunayo kuba senze ukulungisa ifuna lento sizingise abangcwele senze intando kaThixo ngoba uyalungelwa ngoba sowulungele kodwa lento ifuna uyenze intando kaThixo ithi iBhayibhile musukudinwa mzalwane bathi xa kufika izilingwa abangcwele bakhathale athi umuntu kudala ndiquqela kudala ndizila ukudla kudala ndihlambulula kodwa isimo sama sikatshintshi yemzalwane lithi iBhayibhile ekuseni ungadinwa haleluya ukhona abantu abasebefuna ukuncama ukwenza okulungileyo xa kuzwa mzalwane onelani athi hayi uThixo ndimbone esebenza hayibo haleluya yemgcwele ekuseni uThixo uthi kuwe ungadinwa kwenza okulungileyo noba imeko yobona ikuthatha ikubeka left noba ikubeka ngase-right kodwa ungadinwa kwenza okulungileyo haleluya nona izinto zawuzijongile ingathi ziyazibawesi kodwa ungatshintshwa sisimo ingxaki yethu inye sifokasa kwizilingo haleluya siyayeka ukufokasa kuThixo sijonge imeko ezisehlelayo sakuzijonge imeko ziyatyhafisa haleluya imeko ingakwenza uyithathe iBhayibhile uyoyilahla ngenxa yemeko ibonayo ubona uThixo ke yemgcwele ungadinwa kwenza okulungileyo haleluya musuke utyhafiswa sisimo ohlangabezana naso uThixo umuntu amthanda uyamqeqesha uyaqeqeshwa mgcwele
uyaqeqeshwa. Hallelujah. Akhona itheni le nto Jona. Intona uthi uyakuqeqeshwa noThixo uxolele ngayo uyasebenza. Intona useku-training. uThixo uyakulungisa. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lizawufika ixesha lokuthini? Lokuvuna. Hallelujah. Ebantwini masihlaleni apha kuThixo sizingise senze kulungileyo ngoba kunjani. Amen. Kodwa siqiniseke ukuba silungile. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Masidlule balungile. Okanye khona enye indawo ungakayifundi ba? Okay. Masidlule. Masifunde incwadi yamaRoma chapter 8 verse 39. Chapter 8 verse 38. Roma chapter 8 verse 38. Kaloku ndiqinisekile ukuba asikuko nakufa nabomi nazithunywa zezulu. Bele ukhalezisa mntana mfunda phinda buye. Kaloku ndiqinisekile ukuba asikuko nakufa. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi uthi uPawulos uqinisekile uba ayikuko nakufa. Funda sesifunda one by one. Asikuko nakufa. Asikuko nakufa. Funda nabomi nazithunywa zezulu nazilawuli nanto ezikhoyo ehlabathini nanto zizayo nazinto ezisazokufika neziphatha amandla nanto eziphezulu nanto zingaphansi nditsho nasiphi na isidalwa esiyakuba nako ukusihlawula esinokuba naso ukusohlula nothando lukaThixo olukuKristu Yesu. Hallelujah. Ithatha ukuthi bangcwele ayikho into emele isohlulwe noThixo. Hallelujah. Ayikho bangcwele into esinokuyimisa esinokwenza sohlukane noThixo ngayo. Hallelujah. Noma isuka phansi kolwandle, noma isuka phansi komhlaba, noma isukaphi, noma isuka emkhathini, noma isukaphi, nezinto ezikhoyo ehlabathini, ihombo, yonke into ezenziwa ngabantu, wena bufebe, wena bugqwirha, yonke lento akhona into kusohlulwa noThixo. Hallelujah. Zonke izinto ezikhoyo ezivelayo kuvela namhlanje kusasa kuvela leya isazovela mhlawumbi nenye kodwa mayingabikho esohlulwa nothando lukaThixo. Hallelujah. Masifike sigalele zidlule sishiye singabantwana bakaThixo singonakalanga. Hallelujah. Uthi akhona into kusohlula abangcwele nanto ezikhoyo, into ezizayo. Hallelujah. Into eziphezulu, into eziphansi. Hallelujah. Ngitho ulufebe ayonto ifikayo ufebe. Umlalo awufiki. Kudala amadoda abanazo ipipi ayonto namhlanje leyo. Hallelujah. Ithetha ukuthi lento asinode silahle uThixo ngenxa yepipi zamadoda ngoba kudala zabakhona. Hallelujah. Nathi kwaqala singotata akhona into kusohlula noThixo noba singenele ikuku kodwa lento ayithi masilahle uThixo. Hallelujah. Into ezikhoyo nezizayo asithi lahle uThixo amagwala endaweni yalonto yaphambili. Hallelujah. Sijonga phambili bangcwele asijonge
mawungalikhondo esithi kuyo hayi ngenxa yalento ndityhafile xa begqebheza kanje amantombazane ehamba ngothayithi abahluzekileyo ubone uba yiglasi uhamba ngothayithi uhluzekile uthefezekile uthayithi ungaphandle ayithi laa nto ohluka nothixo nsisi makanxibe isihluzo sakhe khonza uthixo haleluya kwabuye ubabone nabathayithi into abatsha babeveze ngaphandle bebancile bodwa bebhuquza badiliwe isithafathafa inkathale xa ujonge engqameni lelanga ubona ngumsitsilalo uyehla amen into ezikhoyo masingasohluli nothando lukathixo into esizayo masingasohluli nothando lukathixo uthi ukuthi isimo sokonakala sisaya phambili le nto ithi masikokuhluka nothixo basazobonakala abantu amen amahedeni asazohamba ze bahamba ngebhendi ngaphandle ngoku kodwa le nto ayithi masohlukane nothando lukathixo amen ayithi le nto ifuna simnyamezele ukholo olulwethu noba babhinqanga haleluya noba hamba ngekawusi ngaphandle ipentehosi ayithi le nto masingakholwa noba uyayibona uba nansi inkomo isisidedlelele dlula kule nkomo kwesi sitrabula asivezileyo dlula kuso dlula esitrabuleni sesinene ukhonza uthixo haleluya ngoba kudala izinene zabakhona ayonto namhlanje dlulana ezineneni akhona yosohlula nothando lukathixo haleluya ifike semfakatha ethi ndibonile anginakhuleka nkonke ndiwile uwisa isibeni isidedlelele sesinene simdaka haleluya sistrabula kuso kuso lonto haleluya akhona obana isohlule nothando lukathixo noba nabantwana abagezelayo kwakho abangafuni ukutshintsha isimo sakho nekutshintsha ukuhlukana nothixo nezizayo izinto esingakazazi bamdala sibasoba njani kodwa zikhona ezofika kodwa uyekuhluka nothando lukathixo haleluya noba zinjani ezikhoyo inoba zinkulu kakhulu ezisazokuza kodwa ungahlukani nesithando lukathixo nyamezela ngayo noba ezinyintishanakazi zihamba ngezinkokotho ngaphandle ezikolweni yiba yilendlela yethu bafunayo amen yiba yiyo lobela amahedeni ekwenzeni intando kathixo amen hayi uba ulotywe ngamahedeni kuthiwa hayi simthathile umzalwane uthathwa kanjani ukhona umoya oyingcwele simthathile hayi ngowethu simthathile uhamba nathi uthando wangowabo amen asilento balungile sifunde abaseKolose chapter 4 verse 2 abaseKolose chapter 4 verse 2 Kolose chapter 4 verse 2 ithi inhloko ndaba inhlalo ekholisa uThixo chapter 4 verse 2 iziyalo ithi zingisani ukuthandaza liphaphile linombulelo kuThixo haleluya ndifuna le ndawo ethi funeke sizingisile haleluya sizingisele bangcwele ethandazeni noba ziyafika izilingo kodwa ayithi yena yima haleluya hayi belingele lishintshezi kwinyanga ephelileyo hamba kutshintsheto yangcwele zingisa kuzokwenza njani kuzoluka haleluya ungalilahli uthawule kuzothini kuzoluka haleluya ungabe ubi namhlanje kodwa kusasa kobe kuye into kwamingako haleluya masiye balungile zingisani ukuthandaza masiye kuPeter wesibili chapter 1 verse 6 Petros wesibili chapter 1 verse 6 funda kanizisi Petros wesibili chapter 1 verse 6 ithi inhloko ndaba ukubizwa nokunyulwa nguThixo verse 6 ingqiqo verse 6 yama Petros oqala chapter 1 verse 6 Petros oqala chapter 1 verse 6 ithemba elingabhunqiyo ngenxa yalonto ke vuyani
naxa phofu okwangoku ninyanzelekile ukuba nibe lusizi. Hallelujah. Yebangcwele ithi iBhayibhile vuyani. Hallelujah. Masikanjani? Masivuye nakuba ngoku sinyanzelekile uba sibe lusizi. Hallelujah. Masivuyiswe ukufika kwezibingo. Masivuyiswe ukuthalentwa sikuThixo. Hallelujah. Ngoba le nto bangcwele izosinika umvuzo kusasa. Hallelujah. Ayithi le nto vele uthwala iBhayibhile yakho ubuyele etywaleni. Ayithi le nto ubuyele emadodeni owawujola nawo. Hallelujah. Ayithi le nto ubuyele emaqexeni. Ayithi le nto ubuyele emaqabanini. Uthi hayi wengcono namhlolokazi ndihamba nawe ndimlibala. Hallelujah. Yangcwele vuya. Nyamezela ngoba fanele lusizi ngoku. Le nto izodlula. Hallelujah. Ayizuhlala ikhona le nto. Izodlula. Endaweni ehlala ikhona uzozuza umvuzo. Hallelujah. Wayiphethe kakuhle umamanibani ndalidla inkukhu kwakhe. Yamcela nabakhonyama. Yamezela esilanga ukukholwa. Hallelujah. Kumekela ukuhluthi inyama ukungakholwa. Uzoyezwa kwenu. Lesizosikhula egcwele inyama. Yokufele. Uyawubheka sobani. Unceda ntoni uzuza ihlabathi? Ulahlekelwe ngumphefumulo wakho. Hallelujah. Njalo wena ulibaleka inhlungu. Uliplace inhlungu ngokwesono. Uzolizuza ihlabathi. Kodwa umphefumulo uzolahleka. Hallelujah. Yebo inyama yona. Sizoyingcwaba. Sifike singcwaba phaya. Sibhalula simphisi. Kodwa uthini ngomphefumulo wakho? Njengoba wena usenza into yobana izinto zonke zikulunge. Ufuna ngokalizwayo wena. Kodwa ukholwa. Izokusaphi le nto? Uyaphila. Hallelujah. Nyamezela. Nakuba ngokumelwa sibe njani? Sibe lusizi. Masivuye. Senze njani? Ayithi le nto kawubingwa dakumba. Amen. Ewe kona xa unxunguphele ngozuthandaza. Hallelujah. Unxunguphalo ukwenza ungathandazi le nto Thixo masibe njani? Masivuye. Ukuze sikwazi ukuthandaza. Xa usengxakini awukwazi ukuthandaza. Amen. Uphuma ntoni? Inyembezi. Omnye amqalekisela uThixo athi le nto yanentsindiso ndasifaka kuyo ingani ndasifaka engxakini. Awusifaka ngxakini. Apho usengxakini khona kusesonweni. Amen. Ngoku usesonweni kusenini? Kusengxakini. Ngoku wenzela nathi ulungileyo ngokwamkela abantu uYesu. Sinabazalwana abatsha mhlawumbi sizothi ifemeli zabo uyabona masibanibani le nto kulahla ifemeli yakho ulandele lanto yentsindiso uyabona kunjani kwakho yengcwele kuzuluka. Hallelujah. Izinto azenzeki overnight. Hallelujah. uThixo uyasebenza le nto ixeleleyo ethi iBhayibhile nizani kumnonke ninalibulelekayo ninalisindwa imithwalo noninikezwa ukuphumla uzophumla. Hallelujah. Amen. Wena thini yenza le nto ixelelwayo. Yenza njani? Yenza le nto ixelelwayo. Uyabona le mfundiso uyinikiweyo yiyo ezokwenza ukuphumelela. Amen. Sifunda ngubani ngolwami? Funda lesisi. Ngenxa yaloo nto ke vuyani. Naxa phofu okwangoku ninyanzelekile ukuba nibe lusizi ngenxa yentlupheko enizithweleyo. Ezo ntlupheko zicikitha ukholo lwenu. Intlupheko ozithweleyo zicikitha ukholo. Hallelujah. Ngoba inathi into naleto ukukhuluke namhlanje kusasa kusezohamba imosohamba ngemoto uzolahla uThixo uyobulela izinyanya ngoba bona nganto. Hallelujah. Awukho ibonileyo ukholo luyacikithwa. Hallelujah. Xa usesazoma ngebhalani uthiyalwanga ngenyawo. Vele uthi ugqiswama ngebhalani. Uvuthiwe lo mntu akazuThixo uzodelela abalumiswe phambi kwakhe ngoba yena ufike wahamba ngebhaloni umfundisi wakhe akayikhulu ibhaloni. Hallelujah. Kumele ukholo lucikithwe. Hallelujah. Masifike izilingo ukuze ukholo lakho lucikitheke. Amen. Akavuthwa umzalwane ongalengwanga. Amen. Unephepha nje leplastiki lekholwa okanye iphepha nje lencwadi lona livutha kube kanti lithi phambi alinanelahle. Hallelujah. Yonke akholwa ibonileyo ubone imangaliso kuphela akholwa yaziyo ngoThixo akholwa
haleluya kana ukufika ezilingo kumele uba umqalise lufikayo umqalele babundebe lelehle liyabheka sekusuka kuwandolafeni ndiyayazi lento uqala uphekwe haleluya uqalapha mina ndisuka kuhlangu 50 cents amen eze 50 cents uhlangu usuka kuzo amen uqala ntoni inhlupheko uthixo akukhuphe leyo nhlupheko uthi kube ngumuntu haleluya ayithetha ukuthi akekho ukhona amen intona ukholo kuyacikidwa haleluya abaninzi bamlahla uthixo athi umuntu ayalungelwa abanye abantu bahamba ngemoto abanye abantu bathenteni hey isazofika ingeni yakho amen izofika nyamezela haleluya funda balungilehla nayo ezo nhlupheko zicikidwa ukholo lwenu lucace into oluyiyo ezihlupheko zicikidwa ukholo lwenu ukuze lucace into oluyiyo alukabonakali ngoku yabona ngokugcoba ebhotomeni utyibili kuwe ngabeni uvele waqala ngebhotolo amen awuzukwazi ukuqeqesheka xa uqale ngebhotolo ngoba kuzoba nzima wehle sowuphezulu zezantsi amen sihamba ngokwestephu ekusindisweni awuvele ubhabhazele phezulu lo mntwana xa ekuzalwa akavele sike sibone hamba uqala funjelwa ahlaliswe adlule kwisiteyi sokuhlala sibone gaqa sibone sima asukanga mntwana sona sekusindisweni zikhona istages eziyazo ngubani ngumzalwane qhuba balungile negolide le into etshabalalayo phinda sisi negolide le into etshabalalayo kwa igolide into etshabalalayo kodwa nayidlulaphi emlilweni haleluya igolide limali idlulaphi bangcwele emlilweni nathi kumele ukana sidlule emlilweni utsho uphuma into ejeni haleluya awunothi namakholwa ebhrentshini yakho tyatshabalala mtshana wam xa uvele wanamakholwa avela asukane ethenga ibhaloni uwazigugule namhlanje kusasa sehamba ngebhaloni hayi akazilunga abakholwa njalo makaqale phi amakholwa makaqale ezantsi inyuke nawo lento yokufundiswa ukuze abalise kuthixo haleluya akazibana ncambu because lo mntu waze icala elingelezibhele zikathixo akalazi licala amen ifuna le nto kalikholwa uwazi amacala omabini haleluya uyazi uba uyahanjwa ku-gravel road awuvele uyohamba ku-tar road uqala apha ku-gravel uqala ukusokola ubona yenkosi yam andihambi lula kodwa ungasokoliswa sisolo yabona ke sona isolo singakusokolisi sikubona utheyelele lesithulweni kanti uyaphela ngaphantsi ukulala madoda amen funa negolide le into etshabalalayo iyacikidwa ngomlilo nalo ke ukholo lwenu oluxabiseke ngaphezu kwegolide lumelwe ukucikidwa ukholo lwethu luxabiseke ngaphezu kwegolide nalo kumele balucikidwe awufumele imali ofumela ngakholo into abaluleke ngaphezu kwemali lukholo haleluya abantu bafuna izinto ezilandelayo yabantwana esihlale sifuna uthixo silandela imali silandela ezinye izinto izivele siyalandela akuqala izivele uqala wena mzalwane wenze ulungileyo ufuna uthixo qala wena yiduty yakho nothi yomfundisi wakho haleluya uwe mamright uzimisele ukufuna ubukumkani bukathixo uwe mama thixo silandela ezinye izinto sibona uthixo uyasebenza abantu bajonga into yobana makwehle imimangaliso phezulu ezulwini makwehle 100% bejusi makasele 100% wejusi makwehle izikhonzi mazehle phezulu yamgcwele funa uthixo qala ezinto uzifunayo zizawulandela haleluya kodwa uba wena ufuna ezilandela emva kothixo wangafuni ithixo akuzibalula ukubuza ofuna uthixo hayi awuzululele awusozululele le nto umuntu asofumana imali asuka yowa aboma into yokujona into yokaqhase ngayo le into yokubulela isithixo
amen angasabulela uThixo lomncedileyo. Haleluya. Siqala ngabani? Ngokufuna uThixo. Zithini izinto zethu? Zilandele ikhono lethu lixabisekile ngaphezu kwegolide. Haleluya. Yile nto kufanele luthubeni nalo lucikidiwe because lixabisekile. Ixabisekile le nto unayo. Amen. uJesu umfumeneyo uxabisekile. Haleluya. Ungaphezu kwalamadoda kulala nawo. Ungaphezu kwamantombazane kulala nawo. Ukholo lunayo. Ungaphezu kwento yokuyenza. Ungaphezu kwezithixo ezikuzinqula. Ukholo lwakho luxabise ngaphezu kwento zonke. Luxabise ngaphezu kwefemeli ukhona. Ifemeli yakho usho phansi emkholweni. Izithixo ezinqula efemeli yakho abangasekho izinyanya zitsho phansi kokholo lwakho. Haleluya. Ubufele utsho phansi kokholo lwakho. Ngoba wakhangela amadoda, uwakhangela ngomzimba, ukhangela impumelelo ngomzimba, uzophelelwa. Uzophelelwa ngalokho. Umzimba uyadineka, uyadina umzimba. Uzoba sisigubhugudu udina umzimba. Sithi siyabona masukujongela ungathi ungongozile noma ungongozanga umlalo. Umuntu ofeba isini isifele. Funa siwaqokile. Haleluya. Uguduzwe kakhulu. Haleluya. So lento ayisukunceda ngoba uzohamba uphelele namadoda azodikwa nguwe. Ihasha amadoda azokuthini? Ihasha elomoya uzothiwani? Amen. Ukholo luxabisekile ngaphezu kokuzibeka. Amen. Ukholo luxabiseke ngaphezu kokuzibeka. Ayikho into exabiseke njengokholo. Hayibo. Ungaphezu kwezinto zokukholo luxabisekile. Ifuna ke ngokulento na ukholo lwakho uluxabise. Ukhona abantu abagxagisa ukholo lwabo abayahlala ngalo emakhaya. Uba baluxele nje wakhona uhrupha nje into ngolukholo. Amen. Haleluya. Uhrupha yonke into phambi ufele nguye. Vuka manje. Ufele nguye. Yonke into nguye uxabisekile ukholo. Ngifisele imali njani? Ucawe. Amen. Funda sisi. Negolide le into etshabalalayo iyacikidwa ngomlilo. Nalo ke ukholo lwenu oluxabiseke ngaphezu kwegolide lumele ukucikidwa. Ukholo lwenu oluxabiseke ngaphezu kwegolide lumele ukuthwani? Ukucikidwa. Haleluya. Ukholo luxabiseke ngaphezu kwegolide. Ayomali into exabiseke ngaphezu kokholo. Amen. Abantu abatsha babhizi bakhangela amadoda anemali. Haleluya. Xa ujonga abantwana balala namaxhego amadala avuzizintwe. Kuba kuthiwa anemali. Abanye amaxhego sibasibathwele. Abantwana bagcine lawo madoda kuba befuna imali. Nemgopha ukholo luxabisekile ngaphezu kwemali yebhesa. Haleluya. Luxabisekile ukholo. Lula blessed. Ubona intshambo yexhego ulandelana nalento umuntu kuba ufuna imali. Haleluya. Kanile ngemali into exabiseka kakhulu lukholo. Kaniphumza ingukwezi. Haleluya. Makasibethe ngumoya ngoba ufuna into exabiso lukholo. Watsho kakhulu. Haleluya. Ayiphumli kubo ngoba kalifumana ukholo ngoba ubona umlalo uxabisekile. Kodwa ngoba unithesiseli into exabisekileyo lukholo. Ngaphezu komlalo. Leki impilo izidlule. Haleluya. Uyahuka. Ezinye zigoso, ezinye zitheni. Uyahuka. Into odibana nayo. Yengcwele ukholo luxabiseke ngaphezu komlalo. Amen. Yabona ukholo ngunumber 1 ukholo. Ngoba ithunzi liyadinwa. Ukudingithwa ngamadoda every day. Ikhona enwele. Ikhona enzima. Hayibo. Ikhona yokukhupha. Ikhona yokuthenga impahla. Hayibo. Inkuku inye. Haleluya. Amadoda awelela abasana singapha. Ngoba imfuno zasifele zininzi. Akekho nto xakeke singasifele. Ngoba isifele sifuna lento namhlanje. Usana sifuna lela. Ngalabini sikhangelele. Ilibele kwakholo.
ngamadoda ngoba imfuno zosifebe zingakanani awunosifeza mthali isifebe ngoba sifuna le namhlanje Hayibo. kwasemva kwemini sophinde sifune imali emala sifune imali ithiwa xa ibuzwa le mali kuthiwa i-allowance Hayibo. kufunwa i-allowance isifebe sofuna i-allowance umama akafuni i-allowance kodwa isifebe sifune i-allowance Hayibo. sifune i-allowance emini isayivisi ngane efunika yona sifuna i-allowance isayivisi ngane ine-allowance haleluya yalaxesha thina phakathafutwa asibizi allowance Hayibo. hayi asibizi allowance thina sibizi lonqana kodwa isifebe siyifuna nawakathathu le mini i-allowance i-insurance yakho le Uzofumana iphi wena ungu? awunakwanto uyaphathisa ugugele underpant ngaphansi ngoba isifebe siyawudulula siyawuhuka isifebe haleluya ukholo luqalisakile ngaphansi kwesifebe ngoba abantu besibona kangaka nje ukukuswela umqondo haleluya vele ithathe odidinje besifebeni imali wonke dulu besifebeni yinto afuna ngaqali ngoba nemali qala ufuna uthinto qala yiba ngathixo uthubele imali ngoba xa unemali ungena thixo uzoyayibhubhudla nesifebe sikufuna i-allowance kajobo ungalubizi i-allowance namhlanje ekuseni ikhona ngo-5 ikhona ngo-12 allowance ikhona yasemana ngo-6 amen ukungena kwakhe endlini funa angene phethe imali Hayibo. ukuphuma kwakhe uphume phethe imali ufowunile wathi akanayo imali yokusa funa kufika imali yokusa xa ifikile phaa funa i-allowance Hayibo. yale bhedi kuvusa kuyo allowance xa ukhupha kakhona ufuna ayakhwela Hayibo. uyakulala leya ayakhwela haleluya uphinde ukhangele emini ngoba umuntu ongaphakathi lijele ukholo avele wanezidozolo ngazalilwa thixo wenza noba yintoni ngemali haleluya allowance isifebe Hayibo. haleluya isifebe ngotsotsi Hayibo. haleluya kwa umntwana umtshaka umfebe yafana khona unotsotsi ngoba lo mntu uyokhangela imali emadodeni haleluya into letheyo veneka ufuna imali emadodeni akazikhetha bana onke amadoda avelayo Funa amavuso. uncede umuntu amen funa nalo ke ukholo lwenu oluxabiseke ngaphezu kwegolide nalo ke ukholo lwenu oluxabiseke ngaphezu kwegolide lilelwe kukucikidwa ukuze libe nodumo ukholo lwethu alucikide ngaphezu kwegolide lunalawuli ukuze fika nodumo le nto abangcwele benzelwa thina haleluya uzothatha kudumo usisifebe uhlulakele ngaloko yinsindiso wohlule intoni yinsindiso akho kudumo uzolifumana insindiso ukutheni ikohlule amen ijoni lohlulakele Hayibo. haleluya insindiso ayibafuna abantu abangamagwala insindiso ifuna abantu abanomqolo abayazi into abayenzayo akufune kwanje ukuthi uveliswa njengabantu ensindisweni usiva abantu abathi nawuthatha lonke amen yazi into etheni oyenzayo funda sisawuthatha segqibeleni sogqibezela kwakunye newonga nesidima ngemini yokufika kukaYesu uzofumana iwonga nesidima ngemini yokufika kwenkosi yabangcwele uJesu uzobuya nisabhubhudwa ngamadoda uzobuya uJesu nisathatha ebuguseni abuye uYesu akhowa kuzofumana ufebe alikho iwonga legqirha ayalikho sozulibona iwonga legqirha ngoba akazenza othile ngoku apha emhlabeni kodwa akho wonga hayi zifeki akho wonga Hayibo. amen nesifebe noba singatshintshanisa amadoda kodwa alikho wonga yabangcwele lakayidlulisa zulu yokufebe uyesu uzobuya nje uzobuya usashutshwa ngamadoda asafika uyesu usesemka
uxexezile Hayibo. ulala afike uJesu ikhali ngiloko Mamele balusha. amen usesephi emhlabeni Yo. usisho khangela imali Hayi. umncane uThixo akakunika imali afike uJesu usepha afike kaloku Yesu usese uxexezile afike uYesu Yo. Andadla ipilisi lamakhwenkwe. amen funda balimi Abaqala le. masiye Open back. masifunde abaseKorinte lesibili chapter 4 verse 7 abesibili chapter 4 verse 17 Abasekorinte lesibili chapter 4 verse 17. Verse 17. Ukuhlala ngokholo iThixo ndaba. Verse 17. Ewe ezimbandezelo zexeshana zincinane zinjalo sisilungiselela iwonga laphakade. hallelujah lithi iBhayibhile ezimbandezelo zexeshana zincinane zinjalo kodwa zisilungiselela ntoni iwonga kusho ukuthi iwonga ukuze silifumane iwonga laphakade funeka sidlule kwezimbandezelo hallelujah Amen. mayingabi simuntu kuphela indlela yethu ukuze silifumane iwonga ndithe xa ngakhange ukholo lucikidwe kulula ukugibeka hallelujah kulula ukuyeka ulathi uThixo ngoba izinto zibona zinjani zilunge zonke amen masigqibezele sisi Luke chapter 21 Luke chapter 21 ndike ndabona ngathi khona Somerset sikhalezi sothandaza Luke chapter 21 verse 19 Luke 21 verse 19. Verse 19. Nothi ke ngokunyamezela kwenu nibubuze ubomi benu. funda kahle sisi Verse 19. Nothi ke ngokunyamezela kwenu nibuzuze ubomi benu. hallelujah ngokunyamezela kwethu sothi sibuzuze ubomi bethu hallelujah lento bangcwele ifuna sinyamezele ukuze sizozuza kodwa uba ngaba khange sinyakazi ukunyamezela sizolahlekelwa ubomi into ezosenza ubomi sibuzuze kukunyamezela hallelujah noma ngafika bakuthela amanzi ngoba abantu abangakholwayo bayakhaleza ukubona umuntu olusizi kayisengxakini hallelujah bayakhawuleza ibe ngathi ngabantu abanakunceda babengasukunceda befuna ukuhlukanisa noThixo yamgcwele ukunyamezela kuzokwazi ukuzuze ubomi kodwa ukunganyamezeli uzolahlekelwa ubomi hallelujah Amen. ubomi ayonyama le hallelujah uzolahlekelwa ngumphefumulo hallelujah kodwa xa uthe wanyamezela uzowuzuza ngoba injongo yokusindiswa ukudibana noThixo ekupheleni hallelujah ukubonana noYesu losimkhonzayo ukuyongena kwalizulu esithethiswa ngalo iBhayibhile sifuna uyakhona kaloku lithula kuphela ndiyakulangazelela Jerusalem nje hallelujah yebangcwele siyilangazelela leJerusalem silingwa siyayiva imivumbo hallelujah siyayiva imivumbo siyaziva inhlungu zokuya kuJerusalema yebangcwele kholula kodwa kufuneka sibe kule Jerusalema kuthethwa ngayo hallelujah asikwazi ukujika singenanyatheli kwizithatha zegolide asikwazi hallelujah sokuzuza ubomi ngenxa yonyamezelo kodwa ungekakwazi ukunyamezela awuzukuzuza ubomi hallelujah abantu bafuna into zonke zihambe lula amen bafuna ukuba nento zonke abantu ngoku Hayibo. hallelujah akuthwalwanga apha khonyoka amen apha khathi ikhala kuwe uyasekezela kuThixo athuthuka uncede akho khanda Hayi akuthathwanga. hayakho khanda hallelujah
zezekhathi ezivele ulalo namhlanje ngenalo kusasunayo kodwa zivuthuluke zibe ngathi zivuthelwe ngumoya xa seziphele. uThixo usinika izinto eziphelelisileyo ezigqibeleleyo. Amen. Sinawo ngokufunda Luke chapter 18 verse 1 no verse 5. Luke 18 verse 1 Verse 1 ufunda no verse 5. Umzekelo ngomhlolokazi nomgwebi ongenakulungisa. uYesu wabenzela umzekeliso ukubakhuthaza ukuba bahlale bethandaza bengatyhafi. Wathi kwidolophu ethile kwakukho umgwebi owayengamoyiki uThixo engahloneli mntu. Ke kuloo dolophu kwakukho umhlolokazi uthile Masibuye kuba balokeni. Verse 1. Fundo verse 1. Balapha ku8 verse 1. Phinda sisi. uYesu wabenzela umzekeliso ukubakhuthaza ukuba bahlale bethandaza bengatyhafi. Hallelujah. uJesu ubenzela umzekelo ukuba bangatyhafi bakhuthale thandazeni. Hallelujah. Ebaqonda into yobana abantu bayakwazi ukuthandaza benze kakuhle athi phakathi nendawo aphinda tyhafi. Hayibo. Amen. Uthi xa kungena uvuthondaba yebangcwele entsindisweni lukhona uvuthondaba. Ubona into yobana Nkosi yam ndingena diphi esindisweni nezifo zihoho. Hallelujah. Ngelaxesha ungena edzulwini yensindiso yagcwele lapha ifuna utyhafe. Endaweni yokutyhafa funa ukhuthale ethandazeni. Hallelujah. Ngoba uJesu ubenzela umzekeliso ngomhlolokazi. Funda balungile. Verse 2. Wathi kwidolophu ethile kwakukho umgwebi owayengamoyiki uThixo. Uthi uJesu kwidolophu ethile kwakhona umgwebi owayenganabulungisa engamoyiki uThixo. Hallelujah. Wenjani umgwebi? Wenganabulungisa engamoyiki uThixo. Xa kuthiwa akanabulungisa wegweba ngendlela athanda ngayo. Wengasizeli mntu. Hallelujah. Wegweba wesibeka isigwebo engajonganga into yobana ngubani lothi mgwebayo. Into nawayibeka ijophe etyabulayo womgwebi. Ingxaki yabamgwebi wengamoyiki uThixo engenabulungisa. Yo. Hallelujah. Zikhona ibeko apha uhlangabezane nabeko mhlawumbi ekhaya ubona into ifamily yakuvukela ayinabulungisa. Hallelujah. Abaqala sifika expect into yobana sizothandwa ngumntu wonke efemelini. Hayi kasisi wothandwa ngumntu wonke. Yakuyijonga into yobana wonke umntu efamily xa usindisiwe uzokwamkela awuzukwamkeleka ngoba le nto unayo abanayo. Hallelujah. Abaqala le nto unayo iyabarhaqa abangakholwa. Ivumela imnandi kuThixo kuphela. Abangakholwayo bathini ijona uyobarhaqa kuzophendula babe zintshaba. Hallelujah. Uzobekwa amabala uzoqawazaba nabo bakubeka amabala bakujikele. Hallelujah. Ile nto engafuneka xa sosindisiwe uxhomekeke endodeni yefemeli. Hayibo. Ndoda yefemeli. Utata omdala. Hayibo. Yonke into abalapha ekhaya izolunga xa ikhona utata omdala, xa ingekho utata omdala ilunge. Amen. Utata omdala uzotshintsha ngoba akanabulungisa uzokujikela ngenye imini ngoba naye azana nale nto wazana nayo. Si-understande unoJesu nokulawula uSathana ithatha ukuthi lilwini lalibuso ingena kwekhaya ngokaThixo ngokaSathana. So umgwebo ongenabulungisa uzofela efemelini. Lo ebeqhuba kakuhle xa ungumhlolokazi okwabhubhisela abantwana utata omdala bekuxhasa kwekhaya. Hallelujah. Kodwa mhlawumbi uYesu azokuphuma tata omdala. Azokuphuma nje. Yo. Amen. Umgwebi onjani ongenabulungisa ongahloneli bani Thixo.
Yehla nayo bani? engahloneli muntu. Engahloneli bani? Ingekho umuntu uhloniphayo. Hallelujah. Funda sisi. Ke kuloo dolophu kwakukho mhlolokazi uthile obemane esiza kuye athi ndikhulule umangaleli wakho. Kuthiwa kule dolophu kukhona umhlolokazi owayemane esiza kuye emane ethi ndikhulule umangaleli wami. Hallelujah. Uza kulagweli ongena kulungisa ongahloneli Thixo. Ufuna kulungisele ingxaki anjengene nazo. Hallelujah. Yangcwele abantu abanozilungisa ingxaki zakho. Kodwa uThixo noma ngabantwana bakho yabazala ngoba mithe 9 months yekubajonga ukuthi bazilungisa ingxaki zakho. Xa ukholwa. Siyevana Beshwana. Amen. Yekubajonga abantu uba noma bebezala nomyeni wakho ubajonga into abana bazondikhasa bazokukhasa xa usindisiwe ubalethele ebantwini. Hallelujah. Wayemane siza ethi ndikhulule umangaleli wami. Hallelujah. Wayephikelela ukufa ezocela ukukhululwa. Amen. Funda balungile. Verse 4 kwaba mzuzu engavumi kodwa kamva waqiqa esithi Lithi iBhayibhile kwaba mzuzu engavumi. Dithe sithetha ngantoni na? Onyamezelo. Amen. Kwaba mzuzu enjani? Engavumi. Kodwa umhlolokazi waphikelela. Wenza njani umhlolokazi? Waphikelela. Noba uyathandaza umthandazo kwaviwa ngoku. Kodwa singisa qhubeleka. Amen. Yekuyeka ukuthandaza. Amen. Yekuyeka ukuqoqela uThixo. Kuba kuthiwa ebranchini yakho kuyahlangana uqala ukuvuma ngoLwesihlanu yenza lento enziwayo. Amen. Yekuyeka. Hallelujah. Uba ngabe ukhupha ishumi, siqhubeleka sikhupha ishumi sakho. Yekuyeka. Amen. Lithi iBhayibhile lomhlolokazi waphikelela ukufa kulomgwebo. Nakuba engakalungisa nje. Funda sisi. kodwa kamva waqiqa esithi nakuba ndingamoyiki uThixo ndingahloneli namntu noko ngenxa yokuba lo mhlolokazi endikhathaza ndomgwebela ndimkhulule hleze ndide ndikruquke nguye. Hallelujah. Yintoni enze lo mgwebo watshintsha? Ukuphikelela ukuqhuqela kwalomhlolokazi zatshintsha ingcinga zomgwebi onguThixo. Wabona lo kumele ngithini ndimsizele. Hallelujah. Yabangcwele kubekelephi kuThixo xa simqhuqela ukusinceda. Xa ngaba abantu umgwebi oyengena kulungisa wakwazi ukutshintsha ingqondo, wakwazi ukutshintsha wamnceda umhlolokazi kubekelephi kuThixo. Xa sizingisile sisiyabuya sinyanisekile ukulufumana uncedo. Hallelujah. Yabangcwele ifuna lento sicekelele insindiso. Cekelela mzalwane, cekelela qhubela. Hallelujah. Yakuba namana stop, yakube udinwa. Yokuthi kudala sathandaza fike seyekelele nentambo asiboni into kulomthandazo. Lo Thixo akasincedi. Lo Thixo wabantwana akasebenzi. Hallelujah. Ngexesha ukhedamileyo uSathane uyavuya ketana. And wena xa ukhedamile uyabhekela uThixo, uyamhlaza uThixo. Amen. Hallelujah. Funda balungile. Verse 6 yakuba ke inkosi yathi uveni okuthethwa ngulo mgwebi ungena kulungisa. Yebangcwele kuveni okuthethwa intoni ngulo mgwebi ongena kulungisa. Lo mgwebi ushitshileyo waluncedo kulomhlolokazi uqale bengafuna ukumamela. Sifunda amaHebheru chapter 10 verse 36. amaHebheru chapter 10 verse 36. amaHebheru chapter 10 verse 36.
Funda sisi. Qala ku verse 35. Verse 35. Ngoko sanukutyhafa kuba nilindelwe ngumvuzo omkhulu. Hallelujah. Bangcwele seni musana ukuthafa. Hallelujah. Amen. Musa ukuthafa. Ngoba ukhona umvuzo okulindeleyo. Lo mvuzo xa uyawathafa bamkhenene uzokuphosa lo mvuzo. Hallelujah. Sinazinto zethu one by one esizibekela kuThixo. Hallelujah. Umani noma nakhona endlini kaThixo kunabhaso kunamvuzo awubekela kuThixo kodwa ngcwelela ifuna wena ungathafi. Xa uzawufika la ukuthafa uzolowa esonweni. Hallelujah. Xa sawuwile uyasonweni ubuyela mithayini ubuyela Thixweni uzophusa ngumvuzo. Ngoba wena uthi uThixo akanamandla. Kana xa ubuyele emva emasikweni uThixo akasebenzi. Hallelujah. Xa usithi nami ndikhali ibhokhwe ndilungise umzi wami ngoba amadibana ngicakile kulomzi ithatha ukuthi uThixo akasebenzi utsho. Hallelujah. Yangcwala ungathafi ngoba ulindelwe ngumvuzo. Yabangcwele lizophosa ngumvuzo. Hallelujah. Ingxaki yethu inye asimazi uYesu uyojika ninabuye. Hallelujah. Usana ubuye uYesu usekwisimo sokuthafa sokufuna ukuyela edeni. Once ukuthafa sister uyarhalela ukuyela kula mathuba semzini wakho wangulu lesiciko. Hayi wafuna la mathuba. Amen. Xa sawufika la ukuthafa zonke izinto ezenziwa ngabantu abangakholwa uzibona zikufanele nawe uzenze. Ufika ntoni? Ukuthafa ityafana. Ityafana idwabisa yonke into ezivungeni. Ikudwabisa yonke into ityafane. Hallelujah. Xa sawufika la ukuthafa liyaphela ithemba lezulu. Hallelujah. Uthi uzibuza umbuzo uba abeyiveli notato ngabe le nto elizulu. Inoba inyana le nto leBhayibhile. Amen. Babeyivaphi le nto? Umntu uyaphila ngaphandle kangagazi lankomo. Hayibo. Ngela xesha ufikela ityafana umzalwane uphakathi nendawo akazazi noba uyakholwa noba ungakholwa zilungile ezingapha nezilapha zilungile. Ungathafi umvuzo ulindele. Hallelujah. And uSathane uyayenza into abana azokuthafisa kube funa wohlula ukusindiswa uzophoswa ngumvuzo. Ngoba uSathane uyaqopha uyabona ngapha uThixo usenzele yiphi njengoba singazi nje thina. Hallelujah. Ngexesha uJoha ulibala ukuthafa ucika isidala uyasovubuya. Hallelujah. Uzophosa ngumvuzo manje. Uvele usindiswe ibandla laseBheshwana phezulu. Wena una-30 years usindisiwe vele ungafumani imvuzo. Amen. Kodwa kudala wathi wasindiswa. Naxa sebetyhafile abatsho bangatyhafile. Bayaqhubeka bakhonze bazenze ngathi abatyhafanga. Ukuzenzisa kuyaphelelwa. Hallelujah. Yangcwala ungathafi xa ifika ityafane ikhase ithi ndingena ingevane. Hallelujah. Thina ngevane andisarhaleli nto andirhaleli ukuyahlanganeni andirhaleli ukuthandaza ingase ndizonge ndilale andisaboni nto usindisweni. Ukhona abantu bangasaboniswa nto uyolanda phaa ikholo likhangela mama umndende likubekele u-1 no-2 no-7 lilalalale yababa lityhafile. Hallelujah. Liphela balithemba ngaze liphela balithemba liyathafa. Hallelujah. Ingxaki yakholwa lithetha lijonga abanye abakholwa ase-assemblies. Yo. Awaphi? Assemblies. Abantu ngathi kungcono kwabase-assemblies. Hayi kungcono i-assemblies
Assemblies, how do you lash ifamily yakho? At least ifamily, at least yamgcwele utyhafile. Utyhafile. Into abangani kucike ukuya 5 mishini apha kuphatha khona ilwane apha ucina khona ibhlukwe ufike weyintafana. Ithi iBhayibhile esukutyafa. Hallelujah. Wakulindwa nakumfuzo. Amen. Amen. Utyhafile. Sukutyafa. Ngoba ngento ngumfuzo. Amen. Nasesikolweni asimpasisi simse kwenye grade engaphasanga. Engakhange sebenze. Hallelujah. Uqala ibe nguye osiqhamulayo ngesifundo ukuze adlulele kwigrade elandelayo. Sukutyafa ngcwele uThixo ufuna ukunyusela kwilevel elandelayo. Into ayiboni le level yakuyo. Into ayibona ezingxaki. Hallelujah. Yengcwele ingxaki ziyatyhafisa xa ujonge kuzo. Hallelujah. Uye uThixo lo ujonge ingxaki uzozibona. Amen. Hayi uzozibona sowubaliselwa ngokuye ubaqawula. Ngoba ustressa ntoni ngengxaki zakho. Funda. Kaloku kufuneka nibe nomonde ukuze niphumelele ukwenza ukuthanda kukaThixo. Hallelujah. Ifuna nathi nomonde ukuze uphumelele ukwenza ukuthanda kukaThixo. Xa ungenayo umonde uzuphumelela ekwenzeni ukuthanda kukaThixo. Hayi uzuphumelela uzafenda. Amen. Ngoba insindiso kaNgcwele ndiyaphinda ifuna umuntu onomonde. Ifuna insindiso uyinakekele. Ayibafuna abantu abangakhathaliyo insindiso. Hallelujah. Ube likhola nje lingakhathali ikhola lasecaweni. Ukhola xa ulapha uyiweka useholweni insindiso. Xa usendlini kwakho uyihoyanga. Xa usebulali nohoyanga insindiso. Uyafana namahedeni. Yengcwele ikhathalele lento yenzayo. Amen. Yenza njani? Ikhathalele lento yenzayo. Ukuze ube nantoni? Ube nomvuzo. Hallelujah. Masiye sisi. Nisizuze nesithembiso sakhe. Nibe senizuza nantoni? Nesithembiso. Sikhona isithembiso esibekele abantwana bakaThixo. Sibekele bani isithembiso? Hayi noma ngubani. Ndithebuni izifebe zawuthi lento. Amen. Asikho isithembiso sesifebe. Xa ufebayo uhamba nje. De uguquke ekufebeni ukhonza uThixo. Uzongena kwesithembiso. Kodwa ngoku wena usafela usazibamba ezombini awungeni kwesithembiso. Uyabona nje manje ukhethwa usiya emadilini usiya ezithini awungeni kwesithembiso. De wena uphume ngokupheleleyo phakathi kwabantu abangakholwayo uzoqhamba kwesithembiso. Uyabona nje usangcambaza usahamba kancinci kumele uyongcwabeni ngomgqibelo uyofika ngomgqibelo ufike icawe uselapho ulinde uThixo awungeni kwesithembiso. Hallelujah. Xa ungumzalwane ongongoni intshintsho ongeni kwesithembiso sethembiso abantwana bakaThixo ozufumana uvuso. Awungeni kwa wena ngeni. Ngoba wena ukhona pha kwamanisa udoga azileyo. Amen. Ukhona phaya kwabe washini ehlanjwa kwimizimba febe ejajile ehlamba ngamayeza nathi. Uthi akuhlanjwe ukufa ukhona pha. Awungeni kwesithembiso. Xa ungumzalwane usindisiwe uyangcwaba iwashini awuyi kuyo yesingcwabo. Hallelujah. Ukuze ube uyafumana nomvuzo ezi zinto abantu abangakholwa bazenzayo uyazikhupha kuzo. Ngoba kula washini uyahlanjwa ngeyeza. Uzokuphi mzalwane? Umuntu othayo nyalo ndithitha ngaphamsisa athi ayakuhlanjwa ngeyeza. Ewashini kuthi akuhlanjwe ukufa bahlanjwe ngeyeza ababhujelweyo nomzalwane wethu sewashingile. Yangcwele uyangcwaba emva koba ungcwabile uyagoduka uyabashiya betshintsha uyabashiya besaba iimfasi zabo wena ugoduke. Amen. Xa ngaba uhlala ulindezi zinto awungeni kwesithembiso athetha ngaso kaloku. Hayi umvuzo ozufumana. Umvuzo ufumana kuba usebenzele. Hallelujah. Lithi iBhayibhile bonke abanethemba lithi bazenza nyulu. Uzenza njani? Uwe uzenza nyulu. Uwe
ukuthi umfundisi ozuthatha ikholo lakho lenze nyulu lilo liyazenza nyulu. Amen. Lento ndithethayo ethi njengoba bengcwabile ngomgqibelo uyaphuma wena uhambe uzama uzenza njani nyulu. Ukungayi kwakho ewashingini uzama ukuzenza nyulu nguwe uyasebenza. Uyasithini? Nguwe uyasebenza nokusebenza. Amen. Awuyanga kulawashingi njengoba kubili umqombothi womtshixo ulapha kwamalume kanye lapha ekhaya phawuza khona abanyawuza ashiya amanyawuza esele umqombothi wawo yecaweni ungathi hayi umntakabhuti ibinguye lo lesoneke ekhaya thina qoma luzuye ecaweni ngecawe ungolwane ngomgqibelo zenze nyulu bale utshwala. Amen. Yamngcwele akhombisa ukunceda ngaphandle kokuzenza wena. Amen. And xa ufuna uba nyulu uyazibaleka ezi zinto. Awuthi hayi nodadewethu lukhonze African gospel ukhona awukhonze African gospel apha. Hallelujah. Uyixelele inyaniso kwathiwa ngecawe uyakhonzwa. Mhlawumbe African gospel abangafiki kulo mqolo ngecawe uyakhonzwa. Kulo mqolo sesifikile thina apha. Sifikile thina kulo mqolo. Bayeke bangcwabe ophuma ugodule. Amen. Senze nyulu. Senze njani? Ukuze ufumane umvuzo. Umvuzo ufumane xa ungazenza nganyulu. Uhamba nje ithanqaza. Senze nyulu zilungise. Amen. Hallelujah. Bangcwabile ngomgqibelo bandisa ibhokhwe emnyango kwathethwa nebhokhwe kwathiwa bona ufikile ekhaya siyamamkela ngeli bhokhwe sendihluthi ke mna ngasuka kwenziwa kanjani. Sendihluthi. Hayi hluthi. Susuve esingcwele umoya. Amen. Sendihluthi. Ngoba benize esingcwabeni bengizanekela ngacimbi. Amen. Sendihluthi kwangasenilakaze ugoduke. Hallelujah. Ngoba ifuna lento uzenze nyulu ungathi kumzala nokuhlanayo. Ngoba enye into esilelayo ukuhlala abantu bangabithi ngenxa yomqala cha. Ngiyenzele. Inyama. Ngone yashiya kanjani yena ishiye noma iyashisa ilizothe uThixo ngoba kathethiwe ngebhokhwe emnyango ithetha ingene ibhokisi kwahlanganyezwa ngebhokhwe kwakhona inkwenkwe ekhupha ibhokhwe ngendlebe eyisebhokisini. Senze nyulu uzufana umvuzo. Amen. Ngoba amayetheni benzima ayenzayo ngoku ayasithethusela kwesofuna kuzofela ngasishintsha. Uyathethusa. Siyathethusela. Ezingcwabo kaloku siyazihamba kodwa bathethuse. Amen. Kaloku sinabazali abatsha basebheshwayo. Amen. Uyathethiswa esihlweni ngoba uziyela nje wena umsulo esingcwabeni uxola Nkosi yami ndiye esingcwabeni ngoba ndivumelekile uba ndiyogqala. Usike uthethuse. Fika ibhokhwe phaa imile ime nexhego elingathi linesitoku elingalethala iyathetha nale bhokhwe iyathetha ivule ibhokisi iyathethwa phezu kwale bhokisi. Nawe uhambe uyobabusisa. Wenzani? Ithi iBhayibhile mamfukuthwa ungasijongi isidumbu ingangomamakho okanye utatakho. Amen. IBhayibhile Kodwa abazalwane baqoba isidumbu. Ungasijongi isidumbu ingangomamakho okanye ubani? Utatakho. Ngoku abazalwane eselali ufike bekozile dayelela ubuso yazalwane zimwele ukuze ufumane umvuzo. Hallelujah. Yabo wami ufake izidumbu mamfukuthwa wami ufake umqala uvele nentsende lomqala wasoqoba isidumbu. Hallelujah. Awuqwalasela lomqala lomzalwane ubukathi kawuqondi unentsende lomqala ufake isidumbu. Hallelujah. Nentsende isithele kabuhulumeni mhlawumbe isidumbu esingabomzali wakho uvele nentsende umqala. Hallelujah. Sithi hayi bona umhulumeni utheni nakahlambi utheni okudala ngaloba ingxaki wenza into erongo engafanele ngiyenze uvele mubi. Umvuzo ozufumana sisebenzela ntoni mangcwaba? Umvuzo. Amen. Yithi njengoba befikisele bhokhwe ifikile le bhokhwe imiswa nebhokisi kuthiwe mfethu fikile ekhaya
ulapha ungasifuni ungasikhathazi nekholwa lilapha lembethi ingubo Hayibo. inabe ekhukwini kwalento yonabe ekhukwini ngesibona ukholwa kakuhle yithi qabala yenza njani kaphume ekhukwini ngokucela pha umakhehlekazi angakholwayo azinabelephi azileyo azinabelephi ekhukwini mabavuka abantu abaleleyo ecaweni ekuseni amen lo ukucela umakhehlekazi ufike ebhethi isikhothi nomzalwane wethu noma uyangena uyamkhandela siyomsapota hayibo uphi umama omncane size ngomamncane niyamazi mamncane hayi khona uphi pho Bizwa. nankuya Hayibo. hayi kuphuma mamncane sikhangela uzalwane wethu ingxaki abamncane akawufuni lo mvuzo senze yulu ukuze ufumane umvuzo ngoba usephansi kwetyali siyakhangela hayi uphila kanibona uphi simane sikhona abantu balefemeni yebhuti sicela ukuze mamncane singanozana nabakhonzanayo iyothukuzwa kwalento uyakholwa iyaqala namhlanje ukuviwa uba silapha ukukhangela uzofumana kanjani umvuzo Hayibo. iyothuka kalapha efemelini yakho kusisiwe xa sisithi lo nankuya ungapha kwekhehlekazi elimnyama elithwele emnyama nayithwele yakhe emnyama wembethe yakhe itshali emnyama amen ujonge edongeni kwayena akafuni ukuthetha Xa ebuya sebuya ne. siyamcela yithi futhi siyamcela ungamnxele apha phandle bakavele sihlangabeze sikhona xa yabuya kabhuti uthi ubaba uqala uthi ubhizi Hayibo. xa singena endlini enkulu inani umzalwane ubhizi ngoba ufala nabazilileyo asihlali nabazilileyo ukuze sifumane umvuzo amen le nto siyilwelayo silwela umvuzo lo mvuzo asifumana ngoku siselapha ungathi majongo zofumana ngoku umvuzo sifuna ufumana lo mvuzo amen haleluya abazalwane ke ngokubona baleqa ezazinto uhlunga ngakuhlala esicambeni nabe ngososindisiwe uyozithutha umzimba amen uzofumana ntoni umvuzo haleluya siyanyamezela ningatyhafi bangcwele silindelwe ntoni umvuzo amen funa Verse 37. Kaloku zithi izibhalo kusasele umzuzwana nje aze lowo uzayo afike. haleluya zithi izibhalo kusasele umzuzwana nje lo uzayo afike ukhona lo simlindileyo ozofika haleluya lo silinde yena ithuni lizophosana naye xa singazenzanga nyulu haleluya sophosana nalo simlindileyo xa sisifaka emqulukaleni wamahedeni noma ngumama omdala ekhaya ngumama ngabana hey xa usindisiwe thi qabala lapha xelela abashakazi phaya ekhitshini bayenzani eyophi singafiki ukumkanga ecala Hayibo. iyagulisa nje lento yakagumbi amen kukhona lo ozayo esitheni esimlindileyo haleluya lo uzayo akathathi nabani kukhona abantu abazosala ngenxabanisa ifamilies Yo. xa ufuna umvuzo ifamily uyayiyeka uyayithini ifamily ayithetha ukuthi uyithanda yayithanda xa izinto ezenzayo zizo ezohlukana nayo ngazo kuba bayakubona uba awuduse bazokuphuma ke ngobantu befamily kodwa wena xa usazicenezelela uthi ndothi ngurhatya utata undamasa kandiboni wasemzimkhulu ndile egudlintanga utata undamasa ukude usebhoda akazundibona ndawo yemzalwane nguwe olindele ukufumana umvuzo kodwa utata undamasa wena usebenzelo lwakho ukholo utata undamasa ngalo lwakho ukholo amen Amen. uzozuza ntoni umvuzo kukhona lo uzayo sitheni esimlindileyo esingafuni ukuphosana naye haleluya le nto ifuna singazixayelisi kakhulu ngezinto zehlabathi ukuze lo mvuzo siwuthini siwufumane
njengoba usacinga abantu sahalela ihlabathi ohombo obani uvela abantu abantu bafaka amacici babahle uxolo ngani lonto amen abantu bafaka amacici amakhulu uvela abantu babahle awuvanga abantu amen hayi awakhange uyife masifundeni izishilelo chapter 3 verse 10 sishare nje verse 10 sithandaza Ishilelo chapter 3 verse 10 ngenxa yokuba uzingisile ekulithobeleni ilizwi lami elikubizela ekunyamezeleni ndiza kukuhlangula kushwangusha eliza ehlabathini phinda sisi ngenxa yokuba uzingisile ekulithobeleni ilizwi haleluya siyazingisa ekulithobeleni ilizwi likaThixo senza njani manje sizingisa ekuthobeleni ilizwi likaThixo